Ааспыт дьыл барҕаатыгар, куоппут дьылым хорҕоотугар аҕыс иилээх саҕаалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырдаах силиктээх, аҕа бараан дойдум аан бастаан айыллар күнүгэр сирэй хотун сиэрэй тииҥ тиэҕиттэн тэлгэнэн тэйэн үөскээн испитэ эбитэ үһү. Өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм, талах маанан тарҕатыллыбыт эбит баай мааны дьахталы лагырыччы хааман иһэллэригэр холобурдаах байтайым бөдөҥүөттэрин баарылаабыттар эбит. Кыҥдай манчаарылаах, күөх оттоох, өлбүт тиллэр, быстыбыт салҕанар, өлбөн мэҥэ уутунан, күүгэннэнэн арыгыа турар бороҥ куобах буккулла оонньуур булгунньахтанан, куба көтөрүн хоноон өрөөн ааһар турбааҕы тоонон, ол курдук субу дойдуга туох бэйэлээх дьоннор тиэргэн тэринэннэр ыал буоланнар ыыр үктээннэр Аҕа баһылык аатырнаннык дойду баһыгар сураҕаннар олороллор эбит диэммин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм. Аҕыс салаалаах аар хатыҥ үүнэн тахсыбыт эбит. Ким даҕаны олороро биллибэт, ханнык даҕаны ханыыласпыта биллибэт, ханнык даҕаны баай түтүскээбэтэх дойдута буолан биэрбит. Субу курдук туох бэйэлээх сиригэ биир оҕо сыгынньах көстөрө сытар эбит. Бу оҕо биир хоноо биирдэнэн, икки хоноо иккилэнэн, үс хоноо үстэнэн, үөскэлэҥҥэ көммүт омуннаахтык улааппыт, ол улаатан иһэн баран ото тииттэри от курдук үргээн, эргинэх тииттэри эрбэһэн курдук көрдөн уонна үчүгэйдик олорбут. Уол оҕо барахсан өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, үс бастаах далан сүүкүн халлааны былдьыыр баҕаны көтөн түллэн кэлэн Тоҕус тиити холбуу тардан олорон эрэ аллараа диэки эргитэ көрөн кээһэн баран субу курдук диэн тойуктаах буола олордоҕо үһү. Дьэ, доҕоор, уулгум-дьукугас аттах оһоҕоһо тулайах бухатыыр Дыһырастаай буоллун нойун, Айаһа дойдум хамаандата аһыытаатар саҥаһата иһиллибэтэх киһи кэпсэл Кэбиһилэйдиҥ диэҥҥин билиҥ аһарҕаһа саһабаттаһан олорбут саһабыйаһа бай тойон аччыгай кыыһа туналыган куоҕа баран иһэбин Үтүө алгыскын үрдүбэр сүктэриэҥ, абырыаҥ буоллаҕа нойон Дьиэ кытатын хомунарга дылы тус хоту диэки көтөн дьураадыйа турбута. Улгумча кугасаттаах, 15 саастаах оҕо тулаайа бухатыыр диэн миигин ким ааттаайа баҕаный диэн алап-чалап күрүүтэлээн үөһэ халлааҥҥа өрө көрөн туран хантан даҕаны булуоҕун, кимтэн даҕаны ыйытыаҕын булбакка ханна баар аппын-атыырбын этэр баҕайын диэбиккэ айыылаах. Тугу даҕаны билбэтэх-көрбөтөх киһи буолан тиэргэнигэр тахсан дьаарбайа сылдьан эрэ харытын имэринэ-имэринэ хаама сылдьыбыта. Дьэ, бом, дьэ, бом, туох бэйэлээх кэлэн бу миигин үлтү үктээн барарын көрүҕүм. Диэн киһи утарылаһар соруктаах турбут. Ол турдааны киҥкиний киэҥ халаан кырсын диэкиттэн кытатын төбөтүгэр кыырпа ыйыппа халардаах, кыыба маҥан дьүһүннээх, кырааскалаах тумустаах, кыталык көтөрү көтөн тиийэн кэлэн тус аттыгар хорос гына олорон түһэн баран сол курдук диэн тойуктаах, сити курдук диэн кэпсэллээх сыналыта олорбута эбитэ үһү. Айхал силик буоллунуй, айхалбына дьаралык, улгум чукуга саттаах, 15 саастаах, оҕо тулайах бухатыр, бырахаттатар быраатым, Эй, ой, дьойолор бу. Диэн баран атын курбааскы быраҕар ыйаҕан биэрбитин уол оҕо барахсан кур-хар ыстаана истэн урукку биитинээр 10 оччо ордук буолан түөн иһигэр хорокуой бочук курдук түллэҥнии оонньоон быччыҥ иҥирэ дьорҕой балык курдук түллэҥнии оонньоото. Улгумдьу кыгаса тус иннигэр кэлэн тоор гыннаары тыбыраан баран субу курдук диэн тойуктаах турбута эбитэ үһү. Анньыы, анньыы, суланаахтыыр айыларым эйиэхэҕэ анаан улгумчу кугас аккар 15 састаах оҕо тулайах бухатыыр аһаттаһан иҥэрбэлэн ыттылар тойонум анньыы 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 Кыргылардаах баттардаах кырдалҕайа саҕабына Кытай мохсум оҕонньорго тиийэхтиэхпит Онно баарын таҥас таҥнан сэптиир баҕыс көрдөрүөм Анньыы, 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 анньыы. Арай өйдөөн-дьүүллээн тиэрбэс хараанан көрөөт дьэргэлдьитэн эмээхсин дьахтар айыы дьахтара аар булгунньаҕыттан эмиийин кыратыгар дылы быган эрэ туох эрэ диэн саҥарар быһыылаах эбит. 15 саастаах оҕо тулаайах бухатыр айан суола алдьаннаах алаһа дьиэҕиттэн арахсар күҥҥэр эмэһэн түһэн барыһый Ийэ диэни билбэтэх эрэйдэх чэкэлэ охсууй диэн көрдөһө олорор арай. Уол оҕо барахсан атын билэн баран киэҥ халлаан кырсынан көтөн кыһыннара турбута. Ол баран истэҕинэ арай биир сиргэ тиийбитэ биир мөхчүргэ көтөн кэлэн тус аттыгар хорос гына түһэн баран атын кутуругар илистэн баран сыыгыныы-сыыгыныы арай кэпсэллээх-ипсэллээх саҥалаах испит эбит. Дьэм бом, дьэ бом, Туоҕу бэйэлээх мэкчиргэ буола-буола туох баҕайыный диэн сытыы колос болотун ылан атын кутуругар даҕаны охсор эбит. Хаан даҕаны таба оҕустарбат, элэҥнээн-мэччэҥнээн, хараабы быччыҥнаан, быгыалыы-быгыалыы дубук этэ испитэ эбитэ үһү. Итилигим таһылыгым олуканнаах буххатырым мэггибинэ диэтэх киһи ыллыктарбар төттүрааһым үчүгэйи бэртикин чуум диэн дорообо уунар.